proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio, 88.5 FM. Welcome. Malem itinagasak ngintay panagdadanggay nga mga sister iti dayto nga programa tada programa nga naituding ti dayto nga tiyempo nga napaulwan iti panang plano karag iti ulidan ti pagtaengan dayto nga plano ti pagtaengan iso ti na ibingay-bingay karag iti imununan nga nagsao ketata iso ti Batang May iti Poblaspil nga ti panang ti topiko nga anungan mit iti Poblaspil isuro ti panang tenggel kadag iti rogso ti rikna so nga ti dato nga malam agyamanak ta adda kayo nga agdengeg ibalas iti tauman kinditoy agbuya kadag iti Facebook sapay kadit agdadanggay tayo nga rod tapno tayo iti kud makatulong kada tayo iti panagbiag tayo nga mang patanor uno mang pataro iti pagtaengan nga ulidan agbalin tayong ulidan nga pagtangan iti lubong nga pagbibiyagan tayo ngam sakbay na nga ron agtultuloy tayo awisen kayo pa itintay pa nagkararag agdumog tayo manakabalin nga po miya Diyos iti dayto nga oras at tuy kami nga umasirigkin ka nga iugas mi ti dakala panagyaman ti gundaway nga inted mo tapno uray pay no aga-adayo ti tunggal may sa kada kami ti sadino man nga ayan na mabalin mit agdadanggay ti dayto nga malam nga mangsukimat kadagiti sasaom iso namang pabileg kada kami tapno da kami nga naganak nga adaanen iti pagtaengan ket daytoy responsibilidad mi mabalin mi kumanga magampanan sapay kadi nga ro na putay ti dayto nga malam dagiti manggan mi iso da kumati mangidalan kada kami ikan nakapo iti sirib agapukin ka saan iti sarili no di ket sika apo ti Espiritu Santo misot manggabay kanyak kasta man kariti agdingdingeg tapno maawatan dati kay papanan dagitoy nga paginadalan mi ita nga malam sapay tat Espiritu Santo ti mang agtayng titunggal may sa kara kami ket no anyangan kumaragiti mangtubtuben nga rugit ti basol kadagiti puspuso mi dalusan na kami kari apo tapno maikari kami nga pagtemplon ti Espiritu Santo kin umawat kari ti parabor mo namnamain mi itoy nga dawat mi ngayon mapasongbatan agsipot ta dinawat mi dati napataganagan ni Apo Jesus. Amen. This is your Adventist World Radio. Dahito nga topiko, hindi pa naging paginadalan, panang tenggel karagiti rogso tirik na. Podno talaga, nasken, unay nga ti rogso ti podno tirik na, at iti biyag ti ure siya sinuman. Tano awan ti rogso, nagito ikat awan ti ragsak, tarito isot kapadasan ti biyag, nga mangted iti mamataw iti pakinakam, nga dadi tarigagay, nga ibunga na ti panunot tayo, anasayaat, asurutan ti maysa aganwat ibagamot dagiti rugso tayo at arigagayan tayo aramiden dayta agbanag dayto ti panangikadeng nga aramiden no anya ti rugso ti rikna iso ti aramiden ta iso ti patarigagayan dijay rikna tayo dijay rugso nga kuna dijay will nga kuna na iti English tarigagay no anya di aramiden tayo ket ada rugso tayo ngamin dijay na rugso na nagagar tayo unay nga mga ramid di jati masasao nga rugso nga masapul nga tenggelen mat mamanta tutino apay nga tenggelen mat numaminsan kastamot nga agbalin nga lapad mat dagiti rugso makita tayo numaminsan gapu iti buteng ungtot kin imon malapadan dinaimbang nga idadakkel kin mabalin pay ang makataktak ti ubing itirarang ay ti kinatao na
maibilang as saan anaragsak ti may sa nataengan no saan na maparmek dagito arugso tirikrik nana. Masapol nga ron nga da pa ng parmekmat. No di rugso tiriknam kat saan nga nasayaat han nga maitunos kinapod Dios. No mariknam met no nga maitunos kin han nga makapaimbagkin ka. No makaititidakas kin ka masapol met na tepelem igawid mo. Tapno saan ka nga agrugso nga agaramid ko no agpungtot no agpungtot ka ta makapatay ka. Di awanin. Hangkan nga agbaligi iti rugso tarigagay mo nga mga ramid ko marjenimbang. Iso nga masapol ka no ti panagtepel. Kastamot na ipas ngaymot iti maladaga nga adaan karag iti munganayan arugso. Iti unag ti 2 nga bulan, no 2 nga bulan pa lang ti ubing, iparang nano no ipiksa ti ragsak wenno gura. Amunan kayat nasa unti ragsak na no rayawom di ubingan no 2 nga bulan nan mabalin nga marayawon tano kay anakan pala marayaw. Into na 2 nga bulan nan no rayawon makaragsaken ag katawa ket no no radum agsangit. Dejemot kaya nasa wen nga dejay ragsak kin gura nan hamo inuba kayat natiwa iso agsangit alaam ton ta ubam tumatan. Kasta ti may natop ti jay makatignay kinkwana akas iti taraon ni mabisin ti saem ti kaawan ti mangaywan kinkwana kin sabsabali pay dagitoy amin ket mapadasan iti kabiyag tubing ket intong kalpasan adanto 2 nga bulan nan makitan to man dagiti nasaan nga nasayat nga rugso no ada 2 nga bulan nan mariknam ton nga no hamo nga inalan agsangitan han nga nasayat ti nga ko maagsangit ang no hamo nga inalan han nga agsangitan han hamo nga isalan han nga sumasardengan dagito iti addaan makita saan nga nasayat nga rugso. Iti may kasangapulo man nga bulan, marikinanan to manen ti imon. Kaya't nga sa uwan ti imon, no hamong ay nala, uno anda tayo, adda mga lakin kuwan, na nga kayat. Uno, adda kayat na nga mangubakan niya na. Adda imon nanta, di nakapay kayat nga ubang kinilula, kung nadyarik nanan, adda kayat na nga mangubakin kuwan na. Kat into no, ang taon ti maysan, may impiksanan tumutan ti panakaupapay. No ada kadikaguman na kaya't na kumati katawa kat saan mo nga asikasun o maupapay yung ubing nukan agsangitan dahito ikot kaya't na nga sa uwan nga kunanad to in uray nakaroonay di iti rugso ti may nga ubing no agsangit ipamaysanan to na itang aramid di jati kaya't mga sa uwan no nairwaman no adahan na kinatit agsangit ay ipamaysanan to adi nga irwam nan to nga nuhan na nga kaya't ko agsangitan tapno pansinam mabiit dagito ingam sa handa nga agpaot dagiti yung ugali na handa nga agpaot tento no inalamon kan maragsakan ang katawan tumatan no inikam ti gatas nan sumadang tumatan ngam kuna na agbalbali yung lahat at ubing no ti sangit na kan narigat nga lasinan no kas ano na ito nga panagbaliw tada dagiti nagduduma kita ti rugso ti nagbabautan dagiti ubing ora pwede iti susumbat da iti sumutlang nga banag kada iti adu ka sa saan masursuro ti ubing na iti marugso nga isusungbat na iti may nga banag masursuro na dahil ti babaan ti imuna ka sa saan no babaan ti panang tulad na kariti sabsabali inton amunan ti nakitaanan na di ubing no anya ti makita na no makita na nga sika aglaglag to ka kuma o kaya nang tumutaglag to di ubing no makita na ang agkat katawa ka so nga adamot dagiti yan isuran to dagiti masursuro na nga masapol nga roden nga agipakita tayo ang tinaimbagi di ubeng santay nga agong unget santay nga hantay agap-apa tapnuhan nga makita rin di ubeng no makangag ti ubeng iti natbag nga uni tunggal sa gidin na ti pusa masursuro na ti agbuting iti pusa no marik na natin maragbuting ti inana tunggal agkuyog da nga sumrek iti nasipngan nga silid ay kat iso masursuro ng tumatman ti agbuting ti sipngat no makita na nga kurut-kurut ti rupa ni amana no ti taraon nga na iya ti lamisaan kat saan nanto nga kayat dahil nga ubing saan nanto matinak ka na nga taraon dahil no anyan do ti makita nga min di ubingan no anyan tuladin ng tumatan so ano makita na nga mabutang ni inana ay kat mabutang matan isot ka po na nga no makita na nga ngiyaw ti pusa mabutang kat dagi jay ti mga pataot ti han nga kwano han na nga maadal nga sursuruan no kas ano ti panang kontrol na karinya pa nagbutang no mapalay ti ubing nga tunggal agsangit adatom maraya mang pidot kin mangubakin kwa na tapno kasarsarita na agsangit ton da ito uraan niya tsimpo kayat na nga may kanti matang o tapno kayat na nga mapansin agsangit ton tapno kayat man mapan mo alaan ta kayat nan ton ti
mapansin nga dito isot imatangam asikaswan. So ano tarigagayan natin may sa ubanag igaman na igaman ni kapnuan niya tarigagayan at may sa ubanag iginan ni kapsat na kat saam na nga madawat ay kat agsangit to tapno umay ni inana kat nunin tumat inana kat kas lang ay wan nang turija ko at ikan nang tumat ay kat mairuam tumanin di jay ta into no ada kayat na ay kat agsangit tapno isokot ni jay mga isoti maanamungan tapno maito di jay kayat na masurusuro na nga na sa at dito pamusposan tapno maala na tarigagayan na kasjay ti ugali nang tundat nga ubing ngam saan anasaya at dito awagas ket ipakita na kumakin kuan na nagtinaganak asaan na magungunaan tinayimbubukon at panagsangit maipakita ko makaritin naganak nga di pa nagsangit-sangit ti ubing haan ko mga isuti na imbubukudan niti kasla pa nagtarigagay na tapno makaala na lang ti kayat na no agsangit dadaan dito may isang topic nga kunana pungtot kin imon dapat pungtot kin imon malaksid lagi rogso nga mang pa kway di ubing adda ti imon apay nga adda mat gam imon adda nga sa pasap ti pungtot ngam ti buteng ado ti kundawa nga mapanagungot ngam tinapanagbuteng kastamot amasan sana masusuro ana sa ti ubing ti maysa panagungot amangyeg ti panangimatang iti maysa iti panangimatang tumaot ti ungot gapo ti panakaigawid ti bagi nalabit na igawid ti saka wano ima na iti ules wano isot na lapedang kadagiti patigagayan na aramiden ti panayam na iti maysa abalbalay o napananggab na iti may sabaw so wano ladawan nagitoy amin ti nagitoy ti mangited ti panaka panagpungtot di ubing ta no na igawid ko muna ti ulos na ako mga maikat-ikat na pandagan makaungatan no adda mo tatek nang maala nga tay gagayan na iti kapsat na kada nang maala dagijay pay digi abalbalay pay nga nang ganang hantay ko maipalubos nga agabalbalay ko makarigit baso ko na dito uno ladladawan ay kat dagi umay ti pungtot ti ubing imon ti gagangay abunga ti panakapukaw ti pamatag pudno mabalin a pudno aday ito apukaw uno na ipagpagarop laeng uno pa nangam amas may turong ti imon kariti tao kat mabalin met may turong ti pungtot kariti banbanag imon kariti tao agimon ka iti tao kut agpungtot ka kariti banbanag nga mga kayat kas pagarian no mga magustuhan niya banag agpungtot ka no mga magustuhan niya itindakin ka makasurong ka no mga handa ka nga pagbigyan no niya ti kayat mo makasurong ka agimon ka gaputas nila ni kapsat mo ti ayaw na ninanang mo isot ka po na nga dito riknaem ti agimon a tao ti kinaawan talged ti relasyon na kariti tat tao yun iso nga agimon ka taawan din nasaya at nga relasyon mo awan din natalged sang ka nga no nasayat ka mat relasyon mo ni dumawat ka di ikan na ka nga dagos kastamot kininanang mo no nangibaga ka di ikan na kakin han na nga awan ti agiin nimot agsibot maya ti relasyon tayo kariti tat tao nalabit may gapuda ito iti idadateng ti kabarbaro amaladaga uno gapo ti panangimatang tinaganak rin sa bali kapsat yun no adda na sumang no mayanak man ti ubing lalalog ti ubing ako na tayong warigi tay inaude ay kat kaslang kayat nga nagtinaganak mat no maminsan uno ragi ti kaslang ti sa bali nga kapsat kunada untong nagitay da dumakapsat mo at umay ti panagimon kadakwada mabalimot nga ibunga ti imon ti pungtot ama ibusog sa jay makaiga po ti imon kat agturong da ito ti panagranggas at daan na ipadama nga ubing pinatay dati kapsat dama ladaga gapo ti imon day tamo dagijay nga isina dati bagida ket padasen danto ti agmay sam dayta day imon nga kuna ure pa kapsat mo agsipod ta anag-imon ka nga ron amo ti napasamak at dati may nga istorya di tiyempo ni Jacob nga di anak na nga ni Jose ket indumduman na ngamin agsipod ta na yanak iti kinalakay na pas lang natin ko natin nga ubeng nga inaudi ay katgapta na kinalakay na inauna nga anak ni asawa ng Raquel gapo iti kinalupos na ide ngam imuna nga niya anak na ni Jose ay kat nagsakan ni Jacob ay kat inya aramidan na ti kot na di balabal na nga duma kan ti kolor na kat napintas ay kat ti kakabsat na naging imunan da lalalo din nagtagtaga-inap karagiti sanda naglaingon tagtaga-inap amuna yata nga kasla nga handapat yun yung tagtaga-inap na at ada nga nagimunda isong anya tibungan na diya nga imon inlako da ni kabsat da
inla ko da kana iti dagiti ganganat nga na idi kon in lakudan uray no nasakit ko matinirik nada inla ko da tada itati kwa da itati pinataod di riknada nga nasaktan gapu iti panaginumduma uno adda di ngamin na idumduma pa nakatamingda no man manula iti panagpungto ti may sa ubing manalabit saan nga agbalin aparikot da ito ikinkwana uno kari tinaganak nasayat mo nga maadaan ti basit apa nagpungtot ngam kari ti masapol mga tengel dito awan kumati maipalubusan apan naka dangran ti bagi mabalin ang maanawa ito kari ti adwan nga ubing ket maiturong sa bali apa nagsingawan no masansan unay nga agpungtot ti may sa ubing kin makariring manakiringgor masapol nga sapulen nan nagiti naganak sapulenan nagiti naganak no anya ti makaigapo tanong maikat daytoy nalabit nga ada sakit ti ubing yo nalabit saan nga nasa ati pan nakapatano dagiti salsal lamagi na nalabit saan no magsepkin kwa na taraon na nalabit ada sakit ti sistema dagiti nervyos system na babagan ti panangusisa ti may sa doktor na nalabit ada sakit na no di maagasan makaranggas to reto iti ubing bayat ti panagbiag na iso nga no adda ugali ti ubing nga saan nga maitutok iti katsyempuan na nga saan nga nasaya at ipa-konsulta tayo iti doktor tadila amo no inya tiga po managpungtot baka da marikrik na uno managimon gaputa niya adda di panunot na so nga dagito masapol ka no nga mausisa ti may nga doktor no tumaot ti pungtot gaputi imon kin bukurang ti kinatalged masapol nga rod abalbaliwan nag tinaganak ti relasyon dakin kuana kitain tayo sa bagay ni Jose ide haan nga nag-uray nung nagsangsangit ni Amana idi dinteng ti tiyempo nga iso ket nagbalinan nga iso ti gobernador ti Ehipto ket imay ti bisin ket ti kakabsat na napandakin may ti bisin ket ti Ehipto ket nakapagsagana tada ni Jose nga nangibagay di ari nga agmula dati adu sipot agurnong data umay ti 7 nga taon ti bisin so nga nagurnong da iso iti Ehipto iso lang ti antimakan ket ti kakabsat na nga nangilako kinkwana napanda kang gimatang oray no kas ano ti panagbuan ni Jose awan ti panggap namang balas kadakwada oray no kas diet inaramid dakin kwa na nudikat inayat na lata idangam saan pala nga nagpadlaw ket ididimteng ti tiyempo inpadlaw na ti bagina ngem sangkay nga madanagan ta sa anak awan ti gurak kada kayo kinunana isot gapo na nga agbuteng dati ti kakabsat na tay pagarup da no dagidi nga aramid dakin kwa na nga panagimon inlako da ket agibales ngem saan agsipud da naawatan na kini muthapo bayat mut ti panag labas ti tiyempo saan namot nga kasla nga inkwa na mut ti kwa na kadagiti anak na nga ididinteng ti tiyempo nga mapanda inalang indatagdakin ni Jose ni Amada nagbalin daytoy nga naayos ti panagdidignada at sipon na naikaten nagirik nada at siputan ni Jose naawatan na kasan na binalsan ida kasta ko man iti masapol nga maadaan iti gundaway masansan ko man saya at masansan ko mga agririri dayte agkakabilig ti ubing tapno awan ti maikan ti adu agundaway masansan aman saya at numapalubusan ida nga istoda ti mangurnos nya so mangurnos kali ti bagbagida iso nga dagijay metlang agkakabsat da Jose isoda metlat na urnos kasi bagbagida agsibutan ni Jose saan na nga pinanggap ti maagibalas kadakwada sisasagana kumariti naganak ang mga balakad sa damot lang gumalaot kumano madagsinanin tiriri no kan kanayon nga bumalaot ti tiriri na saan da palubusan na ti agriri nga isoda lang ti manguno si iririri ya mabalin ang mabati da nga dapay lang inipun ti tunggal maysa ket dakdakas manen da ito iti panagririri da no magumalaot ti naganak nga nang ikan ti gundaway dagiti anak na nga mga miris no anya di nagkamalyan da mapanunot na kas lang ada jay no bimalaot ko man ni Jacob hanangamot nga napanunot nga ay nahananga nakuan nga ni Jose ket inamiris na kas lang buko den dagi kakabsat ti nagkakapya bago da nga inala ni Amada so nga ito na imbagmait tanuhan da kanu nga isuti anda nga masurot agkakapya kay suda ada impenda nga kas lang nga idulurin na pala di panunot na nga anda nga nalawagan ngem tunggal dakdakas adda dua kaslangan da ito adda dua nga lalaki na nagririga puti mapamabidot na maipagarot asaan anasahat iti bingay palubusan din naganak ti maysa nga isot mang agbingay iti maikadwa iti agpili
Dahito naggibusan tiriri. Dahito kumakasaan ko mga kwa. Masapol ko mga dagiti naganak palubusan na ko mga dagiti dua ket agpili da. Ngahaan nga di lang may sati agpili. Dahito iti adal nga maala tayo no kas ano ti panang kontrol tayo ti pungtot kinimon iti panang grugso ti rikna panagrusok iti panagpungtot tapno ti kasta ket maliklikan na gitoy maadaan tayo kuma iti nasaysaya at nga panang taming kadagiti anak tayo santay nga mangidumduma santay nga umay-ayon iti ano di adda di kan kanunuan di kas lang nga isuti anamungam nga hamunga kwa di jay maysa masapol nga kwa pag ikantay ti gundaway ida nga maawatan da di jay inaramid da tapno ti kastat agkapyada tano kastoy ayusem idangam sandamot nga inawat ti bidot ti tunggal maysa awan ti banag nari adalan kemenda nga sakit tinakam da sut gapuna nga daytoy nga adal kadi iti daytoy nga malam mangted kuma iti maysa nga pagwadan iti ulidan nga pagtaengan nga ipakpakita tayo dito rabaw ti daga tapno da tayo kuma agbalin tayo kuma nga naganak nga mangidalan tati pagtaengan ket dagiti naganak isut dati mang bukol iti daytoy no anya ti pagbanagan ano anya ti ugali ti naganak iti dayta nga pagtaengan isut ti pagbanagan dayta nga pagtaengan iso nga no ti pagtaengan nagiti naganak ket addaan da apo addaan da tinatepel kinsa na panangidumduma na ayat na panangurnos karit anak da dayta nga pagtaengan maikarinto nga siya sagana nga mapanji langit dayta ko matitarigagayan tayo saan ko mga mabati dagiti anak tayo agsibutan na sukir da dagiti anyaman nga paset ti pamilya tayo no diket da tayo ko maamin ornosen tayo agsibuta da tayo ti inaramid ni Apo Dios ng ulidan no namati tayon no anya ti pinati tayo isot aramiden tayo tapno da tayo ti pag silawan mo no pakakitaan no sino da Diyos nga nangaramid kino anya ti plano ni Apo Dios kat tayo tati plano ni Apo Dios iti may nga pagtaengan nabaligi nga awan ti pagkurkurangan agsibuta ko na nga ti tao ket naparso nga kaladawan ti Dios sapay kumata ni Apo Dios ti makiadda kada tayo manggabay kada tayo dinabati pa nga ti panagbiag tayo ket mabalin tayo kumati agtalin na nga matalek ngaging nga umay ket kalpasan na ay sakbay na kumanga aggibos tayo ti daytoy nga adal tayo mapantayo pa kuma iti panagkararag gaputa isu daytoy ti mangtedtis mangsalimot nya mang patalged kada tayo kararag tayo iti daytoy nga oras ti malem apo adtoy kami nga agyaman tanabalin mi pay manen nga inlepas daytoy nga panagadal babaan ti pananggabay mo kada kami ket sapay kanino anyaman apo dagiti nangngegmi mabalin mi kumaida nga pagtalgedan ang idalan kada kami tapno dito pagtaengan ito nga lubong tuding mo nga aywanan mi ket mabalin mi nga idalan ida aging nga umay ka ket no sa pulom to dagiti arban iso nga intalek mo kada kami kadwamin to kumaamin ida babaan ti panangidalan mi kanyara iti dayto nga lubong nga napnon iti ribok ti kasta iti kumit ti biag mi kin ka tinatapay nga aldam mi tapno mabalin mi apo ti agsagsagana ket ti panakapakawan iti basbasol mi sura kumamanen ti mang tedtip talged mi tapno maawat ito nga dawat mi tadinawat mi ida tinagan ni Apo Jesus. Amen. Ket agpakpakada akon siyak ni Elder Gloria Dumukmat ti Poblas Field Church. Ket kumusta kay la amin en agsapat agdengeg kay to pati sumaruno tab inaldaw dato aging gana ti Biyernes adda pasat ming istis adan na dato nga pagtaengan nga ulidan tirabaw ti daga. Naimbaga malami amin. This is your Adventist World Radio